Dès le début ça hurle, la voix cogne contre les murs. Les phrases se fracassent sans chercher à tenir debout. Des assiettes traversent la pièce, éclatent au sol. La cuisine tremble sous l'élan de nos gestes perdus. La maison reflète l'état de nos poitrines, désordre ouvert, fissures invisibles, souffle coupé. Plus rien n'est à sa place, pas même nos regards. Et déjà tout menace de s'effondrer. Je ne comprends plus ce visage fermé. Je cherche encore ce qui nous reliait. En face, les yeux passent au-delà de moi. Comme si je n'existais plus vraiment. On sait qu'on n'est plus heureux. Ça déborde de partout, ça ne se cache plus. On le sent dans nos gestes trop vifs, dans nos voix devenues étrangères. On parle de tout laisser tomber, de sortir enfin de ce naufrage. Et quand la fureur s'épuise, aucun de nous ne bouge. Les mots se déforment à mesure qu'ils sortent, se chargent d'un poids impossible à porter. On remue le passé, on soulève la poussière, jusqu'à ne plus savoir pourquoi on se bat. Il reste la fatigue au creux des épaules et ce vertige au bord de chaque phrase. Sous la colère, quelque chose vacille, une peur ancienne qu'on n'ose pas nommer. Acquiesce peu à peu autour de nous. Les débris reposent là où ils sont tombés. Et dans ce calme revenu trop tard, nos souffles tremblent encore. On sait qu'on n'est plus heureux. Ça se voit dans nos mains ouvertes. On sait qu'on se perd à deux. Et pourtant on reste debout. On parle de fermer la porte, de marcher chacun ailleurs. Mais quand tout cesse enfin, aucun de nous ne s'éloigne. Le silence s'installe comme une évidence, l'eau fragile, presque irréelle. On reste face à face sans savoir quoi faire, au bord de quelque chose d'irréparable. Malgré tout ce qu'on vient de briser, malgré tout ce qu'on vient de dire, il reste encore entre nous ce refus de partir. On sait qu'on n'est plus heureux, mais on n'est pas prêt à renoncer. Il y a dans nos silences trop de traces, trop de jours qu'on ne peut effacer. On pourrait s'éloigner maintenant, laisser tout derrière nous. Mais quand l'orage cesse enfin, ni toi ni moi ne part. Alors on reste là, épuisé dans la maison retournée. Et dans ce calme tremblant, on comprend qu'on s'accroche encore.